Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Аефир аҿы иҟоуп Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынхахьчареи рминистрра ахацыркрала еиҿкаау ателехәаԥшратә проект «Акультура аамҭа» изаамҭанытәу адырраҭара. Уи амҩаԥгаҩ Гәында Ажьиԥҳа. Ари адырраҭара рызкуп мызкы аҩныҵҟала ҳтәылаҿы аҭыԥ змаз акультуратә хҭысқәа. Ҳара хықәкыс иҳамоуп арҿиаратә ԥҵамҭа ҿыцқәа шәырдырра, аҟазара знапы алаку ауаа ргәаанагарақәа шәыдгалара, ҭоурыхтә баҟақәа рҭагылазаашьа азааҭгылара, аинтерес зҵоу, зыҩаӡара ҳараку акультуратә хҭысқәа ҳдырраҭара «Акультура аамҭаҿы». Иахьатәи ҳапрограммаҿы хадара руеит. Ԥсра зқәым афырхацәа рымҩала. Аԥсны иазгәарҭеит ҳтәыла аиааиреи ахьыԥшымреи 23 шықәса ахыҵра. Ашәҟәыҩҩы, адраматург Самсон Ҷанба диижьҭеи 130 шықәса аҵра иазкны. Ихьӡ зху Аԥсуа театр аҿы адрама «Мҳаџьыр» иҿыцны ақәыргылара. Аԥхынтәи афестивальтә сезон хыркәшо, аԥшьбатәи жәларбжьаратәи амузыкатә фестиваль Пицундатәи аорӷантә хәылԥазқәа рымҩаԥгара. Иара убас егьырҭ ажәабжьқәагьы «Акультура аамҭаҿы». Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынхахьчареи рминистрра ахацыркрала сынтәа нанҳәа мзазы еицырдыруа аԥсуа уажәларратә усзуҩ, ашәҟәыҩҩы, адраматург, 30-тәи ашықәсқәа раан «Жәлар раӷа» ҳәа ихьӡҵаны идырӡыз аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнак-нага Самсон Ҷанба диижьҭеи 130 шықәса аҵра инарҭбааны иазгәарҭеит Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы. Иара убас цәыббра 28 рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы имҩаԥысит ҳадраматург ду идрама «Амҳаџьыр» иалхны арежиссиор Алхас Шамба иқәиргылаз аспектакль апремиера. Асценатә ҭоурых беиа змоу ари аҩымҭа иҿыцны ақәыргылара иазкуп ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Аԥсуа сахьаркыратә литература аҭоурых аҿы иналукааша аҭыԥ аанызкыло ашәҟәыҩҩы Самсон Ҷанба ирҿиара ҳаналацәажәо, аханатәгьы ҳгәалашәозароуп уи шиакәу амилаҭтә драматургиа ахацыркҩы. Самсон Ҷанба ихьӡ зху атеатр арепертуар аҿы иара ирҿиамҭа аҟазаара ахәҭаны акрызҵазкуа хҭысны ирыԥхьаӡоит аспектакль алагамҭаз ҳара ҳзыҿцәажәоз ахәаԥшцәа, еицырдыруа аҟазара аусзуҩцәа. Ҳаԥсуа театр ҳгәы зырҳагоуп, иара ихьӡ ахуп ҳтеатр, уи гәадуроуп. Иара ихьӡ зху атеатр аҟны иахьа иара иҩымҭа ахьықәдыргылаз, иқәзыргылазгьы ихәмаруагьы ирыдызныҳәалоит, ныҳәа мшык иаҩызоуп иахьатәи амш, сара сгәанала. Ус ирызхьаԥшлатәуп есымша аԥсуа драматургцәа рҩымҭақәа ирызхьаԥшлатәуп, избан акәзар, ари аԥсуа театр ахьӡуп. Уаҳа даҽаџьара ихәмарӡом, аброуп иахьыхәмаруа, абри имыхәмаруа иабахәмаруеи? Ҳәарас иаҭахузеи, егьырҭ аҳәаанырцәтәи авторцәа ртәқәа ақәдыргылалароуп, егьроуп, аха аԥсуа милаҭ драматургиа аԥыжәара амазароуп, сара сгәанала, аԥсуа ҳәынҭқарратә театраҿы. Даара сеибаргоит аҳамҭа шәыргылалаз. Аурыс ҳәынҭқар изыҳәаны схысшьуеит. Анцәа иашьапкреи аҳәынҭқарреи маҵуреи иԥшьоу усуп. 1925 шықәсазы аурыс режиссиор Кривцов Аҟәатәи аурыс театр аҿы раԥхьаӡа акәны иқәиргылеит Самсон Ҷанба идрама иалхны аспектакль «Баҭал». 1928 шықәсаз иара уи арежиссиор аԥсуа театр аҿы иқәиргылеит уи адрама, ахьӡ «Амҳаџьыр» ҳәа иныжьны. Убри арыцхә иахьагьы аԥсуа профессионалтә стационартә театр ашьақәгылара иамшны ирыԥхьаӡоит. Уи аамышьҭахь, 19-тәи ашәышықәса аҩбатәи азыбжаан аԥсуа жәлар ирхыргаз ахҵәара ду атрагедиа иазкыз аҩымҭа изныкымкәа иқәдыргылахьан еиуеиԥшым арежиссиорцәа Владимир Кривцов, Кадыр Коралоглы, Михаил Мархолиа, убас егьырҭгьы. Аурыс ирҳәатәуаны уажәларыз раибашьра! Аҭырқәа иҵыхәаҭәҳәозар ҳаибабап! Аҳа! Џьанышәкыл! Ҳәыџьагьы! Ара! Аԥсуа ҳәынҭқарратә театр Самсон Ҷанба ихьӡ ахызар, хымԥада иара адрамақәа имоуп, апиесақәа имоу, руак уи зегь узықәумыргылозаргьы, руак ықәыргылатәуп, есымша арепертуар иалазароуп, хымԥада. Нас иара ус формалладагьы иқәыргыла шыҟоу, хымԥада. Уи азын амҳаџьырра, нас, уи раԥхьаӡа акәны иқәыдмыргылаӡеит, аха даараӡа зҿлымҳара дуӡӡа ацуп ҳәа сгәы иаанагоит аԥсуа ҳажәлар рзы, избанзар иара атема амҳаџьырра зызку ахаан иажәраны иҟаӡам, избанзар ари гәыхьуп, агәыхь аԥсуа жәлар ыҟанаҵ, агәыхь аанханы иҟазаауеит. Уи азын апиеса «Амҳаџьыр» иахьа ихықәдыргыло, иқәзыргыло зегьы ақәҿиара дуӡӡақәа рзеиӷьасшьоит, насгьы хаҭала иҭабуп ҳәа расҳәоит. Уажәраанӡагьы убас иумбеит. Нас? Иҳәа. Шәышықәсеи бжаки шыбжьысхьоугьы, амҳаџьырра атрагедиа ажәлар рҭоурых аҿы иннажьыз апроблема, иарҿиаз аситуациа иахьатәи ҳаԥсҭазаара уамала ианыруеит. Ҳазҭагылоу аамҭазгьы уи ашәарҭа, ҳәарада, даҽа формақәак рыла ишыҟац иаанхоит. Убри аганахьала иуҳәар алшоит, Алхас Шамба инапы злаикыз аспектакль еиҳарак агәаҽанызаара иазҳәоу сценатә рҿиамҭоуп ҳәа. Ҳгәанала, иара арежиссиор ихаҭагьы усоуп дшазнеиуа. Абри Баҭал! Убри Баҭал! Уаԥхьа дгылоуп. Аинрал! Имаҵаӡа! Ибанда ишьҭаз Џьаҳмаҭ арахь даргарц! Иҟаҵа, аинрал! Раԥхьаӡа иргыланы иара аусура саналагоз, сагьзалагаз абри аамҭақәа реигәныҩра, сара сгәанала, ҳара иахьагьы убри аҩыза аамҭа ҳҭагылоуп, ҳҟало, ҳҟамло макьана, ҳшьақәгылоу, ҳамшьақәгыло макьана цқьа еилкааны ианҳамам. Иашоуп, ҳазхаҵаны ҳаауп, ихьыԥшым ҳәынҭқарраны ҳхы ҳаԥхьаӡоит, аха убри ҳцәыӡыр алшоит, ҳара-ҳара ҳанеидымгыла, ҳара-ҳара ҳҳәоу анеиқәымшәа, ҳара-ҳара ҳнапы еибаркны, ҳхы андеины, ҳаԥсадгьылаҿ акы аҟаҵара ҳаналамга. Убри аҩыза ахшыҩҵак акәын раԥхьа иргыланы ҳазықәныҟәоз абри ҳусураҿы. Аспектакль аҿы ароль хадақәа нарыгӡоит абаҩхатәра злоу еицырдыруа актиорцәа. Аурыс ҳәынҭқар ихоушьҭуа цәгьаӡа, ашьхаруаа шдыргәаҟуа. Убри азын акәушәа асулҭан игәы изҭоу аурысқәа драбашьырц. Ар ирнымиаз хаҵа ӷәӷәоуп иҳәон ҳәа рымҳәои аԥсуаа? Убыс ауп ҳара хәыҷык аамҭа аныбжьала, иахьа харантә иҳаныԥшуа, убасҟак иқәҵны имцар ҟамлаӡози, егьи, инцагьы афырҳәа иахынҳәыр ҟамлаӡози ҳәа абас агәаанагарақәа рацәаны иҳамоуп. Уи ҳара аамҭахь ҳзеилымкаауа, изҭагылаз агәаҟра бааԥс дуӡӡа ахь ҳзеилымкаауа ауп иаҳзырҳәо, нас, уаӷа имшхароуп. Ҳажәлар анцәа уаҳа ирзаумган уи аҩыза. Ари геноцид ҳәа ззырҳәо акәын ҳажәлар рзыҳәан аҵыхәтәанынӡа, напхыцла, шьапхыцла, хыԥыцла изларылшоз ала рыԥсадгьыл иалаԥсны иркын, аха аҵыхәтәаны ишаадыруа еиԥш, убри аибашьрагьы иахьынҵәаз Аԥсноуп. Иахьа Гәыбаадәы ҳәа иахьашьҭоу, уброуп иахьынҵәаз аибашьра. Абри Аԥсны кажьны имцаӡеит арҭ. Рыԥсы хҭынҵаны еибашьит, аха уаҳа намуӡан, зынӡа ашьаҭанкыла иқәырхуа ианалага, иқәымҵарада ԥсыхәа рмоуит. Убри, ҳәарада, иахьоуп сара хәыҷык ирҵауланы, иҵегь сагәылаланы саназхәыцқәа роуп абарҭқәа рхьаақәеи агәаҟрақәеи ирыхҭыргаз ани еилыскаауа саналага. Ҳнеилароуп! Угыл, Џьаҳмаҭ! Агәбахь! Агәбахь, сҳәеит! Ари аспектакль аҿы иумбар залшом уи авторцәа усҟантәи аамҭаз аԥсуа жәлар зҭагылаз аҟазаареи аҟамзаареи ацәаҳәа иаҵаз атрагедиа, уи ажәлар шеиҟәнагоз, иҟарҵара рзымдыруа ишықәнархоз аарԥшра хықәкы хадас ишрымоу. Асценақәа реиҳаракгьы ахәаԥшҩы игәаҟынӡа инеиуа ишьақәыргылоуп, аха адрама атекст акыр иахьеиҵатәу, ахҭысқәа ахьеилацало, зны-зынла атрагедиа инарҵаулан ҩныҵҟатәи емоциала агәынкылара, ажәлар ррыцҳара, мҽхакы ҭбаала аарԥшра иаԥырхагоушәа агәаанагара ҳнаҭоит. Иухьзеи уара? Ҳәара аҭахума, ихҳаркьаҿыз ыҟоуп, иалаҳгылаз ыҟоуп, иалаҳгаз ыҟоуп, избанзар, усҟантәи аамҭа ишақәшәо ала иҩын, ҳара иахьатәи ахәаԥшцәа рзыҳәан иҟаҳҵон. Убри ауп еиҳарак. Ауадаҩрақәа ыҟан, ҳәарада, нас, уажә сара критикак сҳәар сҭахӡам, аха аҩымҭа убри аганахьала уахамырманшәалақәо ыҟоуп. Нас иахьа иаҳҳәар иаҳҭаху аҿы рацәак ҳнапаҿы иахьымааиқәоз ыҟоуп. Убри аҟнытә нас хәыҷыкгьы иҳаркьаҿыр акәхеит, егьит, акык-ҩбак иара иажәабжьқәа рҟнытәи арахь иаагақәоу ахҭысқәагьы ыҟоуп, изхысҳәаауа, иахьатәи ахьаақәеи ашәарақәеи иҳамои аҳәаратәы аиԥш излауаз ала убрахь ииаҳгоит ҳәа хықәкыс иҳаман. Нас, иахьынӡаалҵыз, уи, ҳәарада, ахәаԥшҩы иоуп ахә зшьуа. Уи зны-зынла асахьаркыратә ҩаӡарагьы иаԥықәслоит. Ҳгәанала, аспектакль злақәыргылоу аформа инашьашәаланы, амассатә сценақәа рымҽхак иҵегь ирҭбаазар, аспектакль ахықәкы еиҳа иацхраауан. Ус егьа иҟазаргьы, аспектакль хымԥада иаанарԥшуеит аидгылареи аизхәыцреи, аӡәк иеиԥш хҭакы аицҭаршәреи аныҟамла, ажәлар ԥхьаҟа разҟылашак шырзымчаԥо, ԥеиԥш бзиакгьы шырзыԥшым. Цәыббра 30 рзы Аԥсны жәлар инарҭбааны иазгәарҭеит 413 мши ҵхи ицоз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы Аиааира 23 шықәса ахыҵра. Сынтәа раԥхьаӡа акәны Аиааира мшазы имҩаԥган ԥсра зқәым аполк Аҟәа амҩаԥгара. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа рфотосахьақәа кны ҳаҳҭнықалақь амҩаду хадақәа ирнысны ахақәиҭра ашҭаҿы еизеит зықьҩыла ҳџьынџьуаа. Уи акциа рҽаладырхәит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Аԥсны аиҳабыра, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа, анацәа реилазаара, ашкол хәыҷқәа. Ианҳәа 10 рзы Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистрра ахацыркрала Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр ахыбраҿы Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Давид Терзиан напхгара зиҭо Аԥснытәи аҳәынҭқарратә акамертә оркестр алархәны имҩаԥысит аԥсуа оператә шәаҳәаҩцәа ҿарацәа аҩбатәи рконцерт Гранд Опера Гала. Уи рхы аладырхәит Урыстәыла иреиӷьу амузыкатә ҵараиурҭақәа раушьҭымҭацәеи урҭ рҿы аҵара зҵо аԥсуа нагӡаҩцәа ҿарацәеи Нана Черкезиаԥҳа, Алхас Ферзба, Армен Хачатуриан, Асида Шьакаиаԥҳа, Асҭамыр Кәыҵниа, Альдона Цкәуаԥҳа, Саид Габечиа. Нанҳәа мзазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ахәыҷтәы хореографиатә ансамбль Абаза Гран-при анашьахеит Санкт-Петербург имҩаԥысуаз 22-тәи жәларбжьаратәи аконкурс-фестиваль арҿиаратә аартраҿы. Уи иаԥҵоуп Санкт-Петербургтәи икоммерциатәым аиҿкаара абаҩхатәрақәа рсалиут абзоурала. Аицлабра иалахәын Урыстәылеи, Китаи, Германиеи, Испаниеи, Италиеи, Иапониеи ҳәа егьырҭ атәылақәа рҟынтә ахәыҷқәа. Цәыббра 14 рзы Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы имҩаԥган Фазыль Искандер игәалашәара иазкыз астолгьежь. Ҳџьынџьтәыла уаҩ ду, зышәҟәыҩҩратә баҩхатәрала адунеи зегьы иазхарҵахьоу Фазыль Искандер ихаҭареи, дасу иара ишҟа имоу аныҳәеи, уи ихьӡ акамыршәреи ирылацәажәон Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы еизаз аԥсуа рҿиаратә интеллигенциа рхаҭарнакцәа, амузеи аусзуҩцәа. Аиҿцәажәара мҩаԥылгон Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аиҳабы Светлана Қәырсаиаԥҳа. Аамҭак иҳацымыз аклассик игәалашәара иазкны еиҿкаан Фазиль Искандер ишәҟәқәеи ифотосахьақәеи иҩымҭақәа рҟынтә ацыԥҵәахақәа рыхҩылаақәеи рцәыргақәҵа. Ҵыԥх 2015 шықәсазы Аԥсны аҟазара аусзуҩцәа руаажәларра инарҭбааны иазгәарҭеит Пицунда ауахәамаҿы аорӷан ашьақәыргылара 40 шықәса ахыҵра. Рацәак иауам ари аамҭа иалагӡаны Пицундатәи аорӷан адунеи аҿы еицырдыруа иҟалеит. Асовет аамҭақәа рзы итрадициаз жәларбжьаратәи амузыкатә конкурсқәеи аорӷантә хәылԥазқәеи аибашьра ашьҭахь реиҭарҿиара алыршан, еицырдыруа аԥсуа аорӷан арҳәаҩы, Аԥсны жәлар рартистка Марина Шамба лыбзоурала. Уажәшьҭа ԥшьышықәсоуп араҟа аинтерес ҷыда аҵаны имҩаԥысуеижьҭеи аорӷантә хәылԥазқәа рфестиваль. Сынтәа уи аартра рҽаладырхәит ҳара ҳҭыхратә гәыԥгьы, еиҭалҳәоит Светлана Қәырсаиаԥҳа. 1975 шықәсаз ари аорӷан Германиа ақалақь Потсдамынтәи иааганы Пицундатәи ауахәамаҿ ианышьақәдыргылаз, Асовет тәыла ашәҭык акаҷра ианаҿыз аамҭа акәын. Усҟан еилкаан ари аорӷан еицырдыруа акурорт қалақь аҿы хықәкы хадас инанагӡараны иҟаз, аха усҟан иуадаҩын аҳәара, уи Аԥсны амузыкатә ԥсҭазаараҿы ҭыԥс иааннакылараны иҟаз нҵырасгьы иаиуаз. Аорӷан ашәарҭа иҭагылан аибашьраан, иара уи ашьҭахьгьы ҳтәыла аблокада ианҭагылаз, аха иахьазы ҳацәымҩашьо иаҳҳәар ҳалшоит Пицундатәи аорӷан Аԥсны акультуратә ԥсҭазаара иахәҭакны иҟоуп ҳәа. Ари афестиваль аҭоурых ду амоуп, 70-тәи ашықәсқәа рзы еицырдыруаз амузыкант иаԥшьгарала иҟаз, уажә иҭарак еиҭашьақәыргылоуп, ԥшьышықәса ара имҩаԥысуеит, асахьаркыратә напхгаҩы Марина Николаевна Шамба илыбзоураны. Еиҳа ари афестиваль аҵакы инарҭбаан иаарԥшхон, ҳара ашкол иҭоу роума, астудентцәа иҭоу роума, иара акультура аусзуҩцәа еиҳагьы иадԥхьалазар. Избанзар, абри амчыбжь иҭагӡаны араҟа иқәгылоит еицырдыруа, адунеи аҿы еицырдыруа, Урыстәылаҿы еицырдыруа амузыкантцәа. Ари аконцертқәа, ари еиԥш аконцертқәа рҭаара имариаӡам, уи есҽны уи аҩыза аҭагылазаашьа уоуӡом. Убри аҟнытә сгәы иаанагоит, иара абри акультура ахықәкы хадақәа, нас, иреиуоуп абри аорган аҭоурых, аоргантә музыка аҭоурых, иара амузыкант ианеиҭеиҳәо, даныхәмаруа, убри даара иара ашкол хәыҷқәа роума, астудентцәа роума, дара рызегьы ргәаҿы еиҳагьы иаанхоит. Ари ауахәама азал аҿы есышықәса имҩаԥысуеит жәларбжьаратәи аорӷантә фестивальқәа. Араҟа иқәгылоит Урыстәыла, иара убас егьырҭ атәылақәа рҟынтәи еицырдыруа аорӷанрҳәаҩцәа. Имаҷзаргьы, еиҵагылоит аԥсуа аорӷанрҳәаҩцәагьы. Аԥшьбатәи жәларбжьаратәи амузыкатә фестиваль аорӷан музыкатә хәылԥазқәа аартын сынтәа цәыббра 12 рзы. Уи аартуа амҩаԥгаҩ, амузыкаҭҵааҩ Есма Џьениа-ԥҳа ахәаԥшцәа иааркьаҿны ирзеиҭалҳәеит Пицундатәи аорӷан 40 шықәсатәи аҭоурых, уи аиҭарҿиара аус аҿы Марина Шамԥҳа лылша, лааԥсаратәы. Конечно, фестиваль сохранил какие-то основные контуры неизменные, да, то есть в фестивале принимают участие традиционно абхазские органисты, есть какой-то ближний круг друзей органистов, которые постоянно из года в год к нам приезжают. И есть, конечно, люди, которые, вот, артисты, которые впервые в Абхазии, впервые на фестивале в Пицунде. И, в общем, это то, что как бы вносит новизну в программу фестиваля, новые имена. И даже вот те, которые из постоянных участников, они каждый год привозят нам новую программу. Поэтому Практически нет такой возможности услышать какую-то старую программу, какую-то надоевшую историю и так далее, потому что это всегда будут новые имена, новые сочинения, новые какие-то ансамбли даже могут случиться, случились в нашем фестивале. И это очень приятно, потому что вот как бы сохраняя внешние контуры, фестиваль внутри развивается, меняется, принимает какие-то новые формы. Фестиваль — это продолжение хорошей традиции, великолепной традиции, которая, к счастью, начата в советское время. И тогда было очень много участников из республик советских, многонациональный был фестиваль. Сейчас тоже многонациональный. И рамки его сейчас даже расширились. И я думаю, что это в первую очередь благодаря усилиям и творческой энергии народной артистки Республики Абхазия Марины Шамба. Она явилась побудительным таким, очень сильным фактором для того, чтобы возродить инструмент. Ей удалось убедить и президента, и всех практически должностных лиц для того, чтобы привлечь немцев, то есть тех, кто строил этот инструмент. И сейчас он обновлен. И он сейчас, может быть, в чем-то даже лучше, чем тот, который был в 1975 году. Лука Гаделия молодой и очень перспективный органист. Он, кстати, ученик ученика Леонида Ройзмана. Это та самая, ну, преемственность, о которой говорила ведущая сегодняшнего фестиваля. И я думаю, что у него большое будущее, и в первую очередь благодаря усилиям и помощи Марины Шамба. Потому что она, вот я не перестаю удивляться ее энергии. Она и тактик великолепный, и стратег потрясающий. Ведь Лука Гаделия — это стратегическая линия развития абхазской органной культуры. Я думаю, что не только он, и в будущем будут и другие. И я очень хотел бы, чтобы это была целая абхазская школа, в основании которой, конечно, стоит Леонид Ройзман, учитель и Марины Шамба, и, ну, как бы сказать, музыкальный дед Луки Гаделия, потому что Лука — это ученик Алексея Шмитова, а Алексей Шмитов — это ученик Леонида Ройзмана. И очень хорошо, что он использует какие-то современные мотивы, собственные обработки и так далее, и так далее. И вот этот фестиваль, ну, как-то раскрывает его дарование. Сынтәа Лука Гаделиа афестивальтә хәылԥаз иазирхиаз апрограммаҿы ԥыжәара ауан 19-тәи ашәышықәса аҩбатәи азбжа иаҵанакуа афранцызтә музыка аорӷантә школа, Франк ишьҭамҩалацәа Габриель Пьерне, Видор Шарль Мари уҳәа рмузыка. Иара убас, ҳәарада, аинтерес ду аҵан Бах, Гендель, Поль Дюка, Дюбуа уҳәа адунеи аҿы еицырдыруа акомпозиторцәа рырҿиамҭа ссирқәа рынагӡара. Я общаюсь с определённым кругом органистов, все под впечатлением, что они возродились. Это же фестиваль, который шёл до войны, у него большие традиции, и Ройзман, так сказать, открывал. Ну, то есть это настолько широкий спектр имён, именно вот профессионалов, органистов, что, ну, действительно, Пицунда ассоциировалась вот с какой-то меккой такой органной. Здесь были первые мастер-классы. Конечно, вот после возрождения, это вот четвёртый год уже проходит этот фестиваль, конечно, после возрождения вот всё старшее поколение органистов, они вот как бы вдохнули заново, что в Пицунде, да, и, естественно, когда мы общаемся, всегда только какие-то отзывы прекрасные, воспоминания замечательные, и все стремятся попасть в этот фестиваль. Уи аҽны аҩбатәи аконцерт мҩаԥигеит Лука Гаделиа ирҵаҩы, еицырдыруа аурыс аорӷанрҳәаҩы, жәларбжьаратәи аконкурсқәа рлауреат, Чаиковски ихьӡ зху Москватәи аконсерваториа апрофессор Алексеи Шмитов. Амузыкарҳәаҩ ишцәажәараан, ҷыдала дазааҭгылеит Пицундатәи аорӷан аҵакы, уи ахаҭабзиара, амузыкарҳәаҩцәа рзы ҵакыс иааннакылон. Да, дело в том, что, конечно, установка органа в Пицундском храме была одним из таких ярких событий в органном мире тогдашнего Советского Союза. Потому что инструмент замечательный, храмовая акустика, всё это создало уже ореол славы этому инструменту, и среди немецких инструментов Шуке это оказался очень удачным инструментом, очень качественным и очень красивым с художественной точки зрения, звуковой, конечно, точки зрения. И поэтому, когда в 1980 году, уже, да, очень давно, студенты Ройзмана готовились к конкурсу Баха в Лейпциге, это тоже было другое, так сказать, значимое событие для советских тогда органистов, то стали искать, вернее, профессор Ройзман искал, на каком инструменте можно совершать обыгрывание конкурсных программ. И как раз Пицундский храм очень для этого по своему стилю, по возможностям подходил. А тогда здесь работал органистом Гарри Коняев, который также является учеником Леонида Исааковича Ройзмана, и вообще почти все советские органисты того и более раннего периода его ученики. Вот. И Гарри Коняев тогда тоже готовился к этому же конкурсу. И Леонид Исаакович договорился, что мы все будущие участники конкурса приедем сюда для обыгрывания, для знакомства, для ощущения соборной акустики, потому что для советских органистов это было непривычно. Мы всегда в концертных залах играем с сухой акустикой, а здесь это как раз тренировка слуха, приспособление, какие-то другие ощущения музыки идут. И вот тогда мы сюда приехали, и мы слушали друг друга, и испытали огромное удовольствие от этого инструмента, и действительно от акустики храма, и слушали концерты самого Леонида Исааковича. Такой получился мини-фестиваль здесь. Это было очень интересно. Вот, это вот было моё первое впечатление. Алексеи Шмитов ирепертуар аҿы азҿлымҳара аиҭеит аорӷантә музыка анемеццәа рышкола, Бахи Шумани инадыркны ароманистцәа рҟынӡа. Арҭ амшқәа зегьы Пицундатәи ауахәама азал ахәаԥшцәа агмызт, аха урҭ зегь шамахамзар аԥсшьаҩцәа ракәын. Аҭыԥантәи ахәаԥшцәа ракәзар, акультуратә ԥсҭазаараҿы акрызҵазкуа ари афестиваль ирызгәамҭаӡакәа ииасит уҳәар алшоит. Это вообще такая, конечно, серьёзная проблема, которую трудно решить усилиями там художественного руководителя органного зала или художественного руководителя филармонии, потому что это вообще-то комплекс мер, которые нужно предпринимать на очень высоком уровне, да. То есть это должна быть пропаганда музыкального искусства, должна быть какой-то, может быть, даже насилие, что ли, над подрастающим поколением, которое совершенно не хочет отрываться от своих гаджетов. Они удобно устроились дома, на диванах, у компьютера. Они слушают музыку, что называется, не выходя из дома. А нужно сделать какое-то такое вот физическое усилие, чтобы заставить себя выйти в концертный зал. А в данном случае просто даже, ну, скажем, если для сухумчан это длительный путь, добраться из Сухума в Пицунду, потом ещё как-то отсюда выехать. Ну, тут комплекс проблем и вопросов возникает. А как осуществить этот трансфер? Ҳәарада, ирацәоуп Аԥснытәи ахәаԥшцәа Пицундатәи азал ашҟа рнеира зыруадаҩуа амзызқәа, Аҟәеи Пицундеи реицәыхарарагьы уахь иналаҵаны, аха уи иаанагом ари азҵаара ӡбашьа змам акоуп ҳәа. Акызаҵәык уи аиҿкаара аҭахуп, избанзар жәларбжьаратәи афестиваль ари баша концерттә гәыларам, уи атәыла амузыкатә ԥсҭазаара ианыруа иҟалаша культуратә хҭысуп. Иахәҭоу аӡыргарагьы аларҵәарагьы амазароуп, еиҳаракгьы аԥышәа ду змоу, адунеиаҿ зыхьӡ наҩхьоу амузыкарҳәаҩцәа нагақәа аналахәу. Иахьа ҳастудиа ашҟа дааҳаԥхьеит Пицундатәи ауахәама аконцерт зал аԥшәма, Пицундатәи аорӷан аиқәырхареи ахьчареи зырҿиаратә ԥсҭазаара зегьы адызҵаз Аԥсны жәлар рартист, аорӷанрҳәаҩы Марина Шамԥҳа. Марина Николаевна, вы как истинная хозяйка Пицундского органного зала, вот уже четвёртый год принимаете участников и гостей фестиваля. И каждый раз расширяется география его участников, очень известных органистов. Расскажите нам, пожалуйста, как вам это удаётся? Ну, наверное, это благодаря тому, что есть друзья, которые готовы встать рядом всегда. И, наверное, боль за нашу Абхазию. И чтобы не было бы так, что у нас только война и только разруха, но у нас и продолжение жизни прекрасной. И чтобы вернуться к тому, чтобы люди могли бы иметь возможность слушать не только в разных городах больших по Союзу, но и у нас, в маленькой нашей Абхазии. Предоставить возможность людям слышать музыку с разных сторон. То есть это из Германии, это из Парижа, это из Прибалтики, это из Ленинграда, это из Челябинска и многие-многие другие города. Но в самом начале, конечно, эта идея была очень так охвачена, и были пробные моменты, то есть было меньше людей, органистов, и с первого года я убедилась, что это можно расширять и можно двигать вперёд. Конечно, есть ошибки, без ошибок не бывает, и не всегда у нас всё получается гладко, но тем не менее самое главное, программа концерта, которая проходит в нашем храме, она строго классическая, подходящая стилю нашему храму знаменитому, с особенной своей большой историей. И я думаю, что органная музыка, как бы, она дополняет эту историю, и уже им 40 лет органу вместе с храмом. И та программа, которая звучит в нашем храме, она соответствует нашему храму. И люди очень рады, что они приезжают совершенно с разных мест отдыхать в Абхазию и охватывают такой масштаб органистов разных, со своим исполнением разным, со своим мышлением, со своей передачей музыки и уводят их в другой мир, то есть в какую-то сказку. Но каждый год у нас стали прибавляться. И более того, могу сказать, что заранее в течение года ко мне звонят и просят, чтобы попасть в Абхазию, чтобы попасть на наш фестиваль. Во-первых, это большой праздник, фестиваль сам по себе. И чем он интересен? Тем, что это не конкурс, где должна быть какая-то обязательная программа, а это программа, которую выбирает сам органист. И так как у нас очень разношёрстная, скажем, такая публика в храме, это от незнающего органа, даже самого инструмента, никогда не видящего этот инструмент люди, никогда не слышали, только, может быть, по радио или по телевидению, а тут они охватывают всё. И видят этот орган замечательный, и слышат это звучание, и это не простое звучание, это великих мастеров, исполнителей, которые, слава богу, пока мне не отказывают ни в чём. Более того, хотят помочь и хотят, чтобы это было бы просто прекрасно, потому что наш край действительно этого заслуживает. Он сам по себе очень красивый. Наша съёмочная группа принимала участие и в прошлых фестивалях органной музыки. Я попросила всех нас собраться в зале. Во-первых, приглашено было человек 10, наверное, это уже большое количество, не считая Луки и меня, значит, это получается 12 человек. И все сидели у нас в зале, все друг друга слушали, все вместе приехали, был приезд, было распределение, где они живут, было распределение по расписанию, когда им заниматься. И они сидели все в зале и друг друга слушали. Вот это был настоящий фестиваль, когда мы все друг друга видели, все друг друга слушали, все радовались друг за друга. И в конце мы друг другу помогали в плане того, что как можно было бы расширить, как можно было бы, вот, допустим, какое-то произведение в какой-то степени по-другому сыграть. Это же такая колоссальная помощь. Это профессиональная уже сторона. И я думаю, что вот этот момент, он меня захватил больше всех из всех 4 лет. Но это не по собственному желанию, это же ещё и материальная сторона. Во-первых, дорога туда-обратно, потом проживание, потом размещение, это всё одно, но и у нас гонорары, и мы надеемся только на собственные силы. Это только на концерты органные, которые звучат в храме, вот эти деньги, которые мы собираем, и потом мы встречаем вот людей, чтобы с ними как-то. Но это не главное, конечно, для них, потому что они такие знаменитые, и они приезжают только потому, чтобы создать нам радостную обстановку. Да. На концерте Луки Гаделия принимала участие певица Кристина Эшба. А была ли возможность участия в органных вечерах других наших певцов? Конечно, это было просто первый раз, и я думаю, что первый раз и прозвучала в этом году скрипка альт. Алхасов выступал со мной, и получилось очень интересно. Потом из Австрии прилетела моя аспирантская подруга со своей дочкой. Она выступала тоже альтистка, в программе был альт с органом. Это даже интересно. И я думаю, в будущем мы будем вводить это, потому что вот Князев, знаменитый музыкант, он сам по себе виолончелист, но позже он стал ещё и органистом. И он знаменитый и в виолончельной, и в органной музыке. То есть хотелось бы это как-то объединить, потому что не каждый человек может охватить такой масштаб выезда на концерты. Не каждому это позволено. А всё делается это для нашей местной публики, чтобы она была бы сыта как бы музыкой классической, потому что мы избалованы были до войны разными исполнителями и очень сильными, крупными музыкантами. А теперь хотелось бы коснуться нашей проблемы. Проблема действительно есть, она продолжается из года в год. Это отсутствие или почти отсутствие на фестивале органных вечеров нашей абхазской публики. Как вы думаете, что можно сделать в этом направлении? Ведь фестиваль — это событие республиканского уровня. Вы знаете, может быть, это будет больно услышать нашим людям, но я скажу: главное — желание. Возможность, я думаю, может быть, не у всех тоже. Может быть, не может быть. С нашей стороны тоже есть упущение в том плане, что мы, наверное, должны как бы с транспортом наладить дело, договориться о том, чтобы это была доставка людей, допустим, из Сухуми, из Гудауты, из разных наших городов маленьких Абхазии. Но и это, вот первые годы была машина предоставлена, но люди не приехали. Я думаю, что желание больше. Люди должны быть заинтересованы в том, что делается в нашем искусстве, в этой жизни. Люди должны помогать нам в том плане, чтобы мы были бы рады, что нас слышат, нас видят, и что мы делаем, все знают. У меня даже расставлено по программе: Лука встречает, а заканчиваю я. Но вот в этом году было не очень хорошо это сделано, потому что мы делали вот эти концерты и в конце устраивали гала-концерты. То есть каждый из органистов выносил одно произведение, какое он считал нужным. И все люди, которые участвовали в этом фестивале, по одному произведению выносили, получался заключительный большой гала-концерт. Он был очень интересный. Я думаю, что это нужно ввести. А по-абхазски мы начинали с Абхазии и заканчивали Абхазией. Я думаю, что нашу публику нужно немножко растормошить, потому что нам хочется, чтобы с нашей помощью, если действительно с нашей стороны была какая-то оплошность, а это было невозможно без ошибок, как я говорила, Бога ради, пускай нас простят, потому что охватить такой масштаб — это очень сложно. Ещё раз простите за проблему, то, что связано было вот как бы с организационной точки зрения, но с стороны, то есть. Но я думаю, что это все моменты можно исправить. И самое главное, то, что к нам приезжают, от нас не отказываются и хотят. Я думаю, что это расширится, укрепится, и будут действительно настоящие фестивальные праздники в нашей Абхазии. Спасибо вам за беседу. И от лица всей нашей творческой группы мы вам желаем здоровья, дальнейших творческих успехов. Абас еиԥш иҟан ҳара хықәкыла иалҳкааз аԥхынтә сезон хзыркәшаз ҭагалан алагамҭазтәи акультуратә хҭысқәа. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа. Иахьатәи ҳдырраҭара анҵәамҭазы дырҩегьых ишәгәаласыршәоит уи хықәкыс ишамоу ҳтәыла акультураҿы иналукааша ажәабжьқәа инарҭбааны шәызнагара. Ҳаимадара ԥгәымзааит. Абзиараз.